atrás. Sí, ¿sabes, no? Que baila. ¡Eche reversa! Que reversa. ¡Eche para allá! No, esta mierda. ¡Ole! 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 ¡Avance! ¡Retarde! ¡No me hagan el trabajo! Piro, yo tengo que madrugar. No. grabando, pa? Sí. ¿Qué piensa de esta salida tan retrochimba? Vinimos a conocer una montaña. Conociendo nuevas montañas de Bogotá, marica. ¡Uy, Piro! ¡Ay, colorrea! Y estamos re mal. Baje, baje. Bueno, tráteme en serio, para arriba o para abajo. ¿Por aquí no hay hotel? Llegaron a un bus y que no hay para donde, que la única es por allá. Vamos por el coito. ¡Ay, no! Vamos dos, la moto más atrás y uno va a pie.